السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى، ونتمنى لكم مزيد من التوفيق والنجاح في هذا الموسم الدراسي، سواء في les contrôles continus ولا في l'examen national بالخصوص في la fin ديال l'année scolaire. Donc شفنا في les séances précédentes plusieurs notions concernant les transformations nucléaires. شفنا précisément les types des transformations nucléaires اللي هما alpha، bêta moins، bêta plus و gamma، وقلنا هادو sont des transformations spontanées. باقي غادي نشوفوا في le deuxième chapitre les transformations provoquées اللي هما la fission et la fusion nucléaire. Donc aussi شفنا le diagramme de Segre، شفنا comment on peut exploiter le diagramme de Segre pour bien sûr savoir plusieurs informations concernant le noyau, soit كانت stable ou bien instable. Maintenant, غادي ندخلوا les lois de décroissance radioactive، غادي نشوفوا plusieurs trucs très très importants اللي ما قلناش هما les plus importants في le chapitre numéro 1 في ال nucléaire. Donc تبعوني الى نهاية الحصة. Donc, pour savoir comment on peut exploiter les courbes et les diagrammes اللي غادي يجونا bien sûr في التمارين، خصنا نشوفوا les lois de décroissance ونفهموهم. وباش نفهموا les lois de décroissance، خصني premièrement نعرف quelques caractéristiques ديال la fonction exponentielle et logarithmique. نبداو ب la fonction exponentielle. Bien sûr, l'ensemble définition ديالها هي R. Aussi عندها tous les caractéristiques ديال la puissance. يعني par exemple قلت لك exponentielle، بعدا le symbole ديال l'exponentielle soit كدير لي بحال هكا exponentielle x ولا exp x، بحال بحال، اما الرمز ولا بهذا الرمز ولا بهذا expo ولا e à la puissance. Donc هذا le symbole ديالها. Normalement الى بغينا normalement quelques caractéristiques قلنا ديال ال puissance، بحال قلت لك exponentielle x le tout à la puissance y هي exponentielle x bien sûr fois y. إلا قلت لك exponentielle x sur exponentielle y، c'est exponentielle x moins y. Les caractéristiques ديال puissance كديرهم كاملين. Bien, عندي aussi exponentielle 0، اي nombre à la puissance 0 bien sûr هو exponentielle 0 هو 1. Aussi عندي l'exponentielle de 1، c'est à peu près 2,72، هو un chiffre ماشي شي حاجه اللي كثيره. Exponentielle 0 هو قلنا 1. Donc aussi بما ان عندها il est défini على R، يعني من moins l'infini plus l'infini، خصنا نشوفوا normalement les limites ديال هاد la fonction. Donc les limites exponentielle bien sûr x lorsque x tend vers le moins l'infini. غير واحد المساله هنا، اللي كيهمنا حنا في les lois هو exponentielle moins x، لان exponentielle x ما عندناش في les lois، وحنا في la physique normalement x يعني le variable هو le temps. Les lois عندنا فيه moins x، يعني عندنا في ال physique moins t. Donc بما انه عندنا moins x، ما عنديش لاش ندوي على les caractéristiques ديال exponentielle x، غندوي على exponentielle moins x. Donc exponentielle moins x normalement الى عوضنا bien sûr، هادشي كتعرفوه نتوما في ال maths، donc c'est moins l'infini، لان x كتساوي moins l'infini، هي exponentielle plus l'infini، donc égal à plus l'infini. Aussi, la limite lorsque x tend vers plus l'infini, c'est bien sûr toujours exponentielle moins x. Donc il y a x exponentielle moins plus l'infini, il y a exponentielle moins l'infini, il y a 1 sur exponentielle plus l'infini, il y a normalement 1 sur plus l'infini, il y a bien sûr 0. Bien. Aussi, le réciproque ديالها، donc réciproque de l'exponentielle راه هو bien sûr ln. يعني normalement عندي exponentielle 2x، انا بغيت x كندخل على ln، donc ln exponentielle تعطيني هي 2x. Bien sûr ln هي la fonction logarithmique، وعندها bien sûr نفس الشيء ثاني هنا، اللي قلت لك exponentielle ln de x اش غتساوي؟ غتساوي normalement. X. Donc le réciproque ديال l'exponentielle ديال هاد la fonction، le réciproque ديالها هي ال ln. كتدخل لها ال ln، كتدخل هذاك الشيء اللي داخل l'exponentielle، donc هي 2 x. مثلا حنا عندنا في le cours ديالنا عندنا moins lambda t، متفقين؟ انا بغيت le temps، و le temps كاين وسط l'exponentielle، اش كندخل عليه؟ ال ln. Donc ال ln exponentielle moins lambda t هي moins lambda t. Donc كنطير به، اش كنحيد به؟ L'exponentielle. كذلك بغيت نحيد ln كنحيدو ب l'exponentielle، بغيت نحيد l'exponentielle كنحيدو بال ln. يعني le rôle ديال le réciproque، اش انت كتعرفوه نتوما في ال maths. Bien، عندي aussi normalement ال dérivée ديال exponentielle u x هي u x prime exponentielle u x. عندي exponentielle x prime، donc bien sûr هي x prime exponentielle x، هي bien sûr exponentielle x، لان x prime هي bien sûr 1. Donc la seule fonction اللي ال dérivée ديالها كيساوي نفسه هي l'exponentielle de x. هذه caractéristique مهمه بالنسبه l'exponentielle. Donc aussi خصني نكون عارف quelques notions على هاد la courbe ديال l'exponentielle moins x. Donc كتعرفوا هنا bien sûr y، وهنا je trace x. Donc هنا plus l'infini وهنا normalement moins l'infini. هنا bien sûr بالنسبه ل y هنا plus l'infini وهنا. Maintenant on va exploiter les résultats obtenus concernant les limites. Donc في moins l'infini، là le غادي يمشي plus l'infini. Donc في moins l'infini، la x bien sûr elle tend vers le plus l'infini، et في plus l'infini elle tend vers 0. Donc lorsque x tend vers plus l'infini، ها x tend vers plus l'infini، l'allure فين غادي يمشي؟ Tout simplement غادي يمشي ل 0، ها هو. Lorsque x tend vers plus l'infini، لقينا la limite ديال exponentielle moins x égale à 0. Donc غنكونوا asymptote مع 0 et le graphe غيتم جاي داير بحال هكا، voilà. Donc la valeur اللي غادي يدوز من هنا، donc هنا x ديال هاد ال point، x ديال هاد ال point شحال كتساوي؟ 0. Donc exponentielle 0 هو 1. Donc هاد la valeur هادي هي 1، voilà. و bien sûr كيف ما قلنا في ال moins l'infini l'allure مشى ل plus l'infini. Donc هنا في ال moins l'infini ديال l'allure مشى ل plus l'infini. Donc la majorité des courbes اللي غادي يكون عندنا هنا في le cours غيكون l'aspect ديالهم من une valeur maximale où elle tend vers 0 في plus l'infini. علاش؟ لان le variable عندنا هنا le temps، ما يمكنش le temps يكون négatif. يعني هاد la phase كامله ديال moins l'infini ما غتكونش عندنا هنا في la physique. اللي غيكون عندنا هنا هو 0 plus l'infini. غنلاحظوا ان les courbes كيكونوا décroissantes. علاش؟ لان les limites ديال exponentielle ديال moins ديال exponentielle moins x بجوجهم هما هادو. Donc لا مشينا ل plus l'infini، l'allure غادي يمشي ل zéro. Donc puisque يمشي ل zéro، يعني خصو يكون جاي من valeur maximale. Donc هذا هو l'allure اللي غنشوفو على les lois de décroissance radioactive. علاش les lois غادي يكونوا بحال هكا؟ لان les lois فيهم exponentielle moins x، حنا يكون عندنا exponentielle moins t. بالضبط قلنا قبيله بان le variable عندنا في ال physique هو le temps. Donc هنا غندوي على exponentielle moins t. Donc يكون عندنا هنا واحد ال variable en fonction، بلاصه x عندنا le temps. وحنا شفنا دابا la loi elle se comporte de cette manière. Donc elle tend vers 0 في ال plus l'infini وعنده une valeur maximale هنايا بحال exponentielle moins x. Maintenant غادي نشوفوا quelques caractéristiques ديال le réciproque ديال exponentielle اللي هو ln. Donc عندي ln de a fois b tout simplement égal à ln de a plus ln de b. عندي aussi ln de a sur b égale ln de a moins ln de b. عندي aussi ln de 1 égale 0، و bien sûr هادشي logique. لماذا؟ عندي exponentielle 0 هو 1، وانا عارف ان ال ln هو ال réciproque ديالو ديال l'exponentielle. Donc automatiquement, puisque ln est le réciproque d'exponentielle, l'inverse aussi. صحيح، يعني ال réciproque ديال ال ln هو l'exponentielle. بما ان exponentielle 0 هو 1، donc ال ln ديال 1 راه هو 0 normalement. Donc automatiquement ملي غادي نديرو ال ln de 1 sur a، راه هي ال ln de 1 على حسب هاد la relation هادي moins ln de a. Ln de 1 égale 0، donc ln de 1 sur a égale moins ln de a. Donc عندي aussi ln de a à la puissance n، donc c'est n ln de a. يعني par exemple عندي ln de 5x à la puissance 2، ça fait 2 ln de 5x. Donc ما كاينش لاش نطراسي l'allure ديال ln. Normalement ln bien sûr défini على 0 plus l'infini، donc toujours ln كيكون positif، يعني les valeurs اللي وسط ln toujours خصهم يكونوا positifs. يعني داكشي علاش مثلا درتي في ال calcul ln moins 3 غيعطيك erreur. علاش؟ لانه défini من 0 plus l'infini، يعني كاع les valeurs اللي كيكونوا وسط من ln هنايا bien sûr خصهم يكونوا positifs، ماشي بحال l'exponentielle définie على R، يعني من moins l'infini plus l'infini، اي شيء يقدر تما ما كاينش problème. هادو كانوا quelques caractéristiques ديال ال exponentielle وال ln، واللي bien sûr غادي يساعدونا بزاف باش نفهموا كيفاش نتعاملوا مع les lois de décroissance radioactive. Donc بعد ما شفنا les caractéristiques bien sûr principales ديال la fonction exponentielle et ln، غادي نشوفوا maintenant la première loi de décroissance radioactive اللي كيتسمى loi de décroissance radioactive pour le nombre des noyaux. غادي نشوفوا علاش سموه بهاد التسميه هادي. Donc عندنا premièrement la loi هو هذا: n de t égale n0 exponentielle moins lambda de t. Attention, plusieurs notions غادي نقولوا لك دابا خصك تضبطهم مزيان. Donc نبداو premièrement ب la définition ديال هاد le terme اللي عندنا هنا. Tout simplement n de t، la signification ديالها هي le nombre des noyaux à l'instant t, voilà. Ou bien la définition ديالها الأخرى، c'est le nombre des noyaux restants à l'instant t. N0, c'est le nombre des noyaux initial à l'instant t égale 0, ou bien N0, c'est le nombre des noyaux total, donc des noyaux total à l'instant t. Attention, اي حاجه محطوطه هنايا خصك تفهم la signification ديالها. Aussi عندنا lambda est une constante radioactive وهي في seconde moins 1، وهادو sont des nombres، يعني ما عندهمش unité، ما كاينش l'unité هنايا. Attention, t c'est bien sûr la date considérée, la date considérée bien sûr هي seconde. Premièrement, première remarque, l'exponentielle شنو est une fonction، يعني ما خصش تكون عنده unité. هذاك الشيء علاش هذه بال seconde moins 1، الاخرى بال seconde، باش غيمشي هي ال seconde moins 1 مع ال seconde. يعني ملي كنقول tout simplement seconde moins 1، راه هي 1 sur seconde، donc 1 sur seconde fois seconde ديال le temps، مشى ليا ال seconde مع ال seconde، يعني غيبقى لي هذاك الشيء اللي وسط l'exponentielle خصو يكون toujours sans unité. Première remarque. Deuxième remarque، رد معايا البال هنا، خصني نفهم اش واقع هنا. باش نفهم شنو واقع هنا غادي نعطيك واحد l'exemple tout simplement. ها هو هذا un échantillon radioactif. Donc, في l'instant t égale 0, je suppose أن هاد l'échantillon فيه l'uranium, par exemple, Après, donc l'échantillon, je suppose أنه هو هذا. Donc voilà, هذا à l'instant t. لاحظ معايا هنايا نابليكيو هادشي هذا، هاد les significations، هاد les termes، la signification physique ديال هاد les termes هادو على هاد la situation هادي. قلنا على n de t, c'est le nombre des noyaux à l'instant t ou bien c'est le nombre des noyaux restants. Premièrement, ملي كنقول le nombre des noyaux restants، يعني المتبقيه، ديما المتبقيه كتكون من الاصليه. باش نقول شي حاجه متبقيه، يعني من شي حاجه كانت déjà. Donc شكون اللي كان premièrement؟ كانت l'uranium. À l'instant t égale 0, le noyau radioactif شكون هي؟ هي l'uranium. في l'instant t، رد معايا، ال restant à l'instant t، n de t هي le nombre des noyaux restants، يعني المتبقيه à l'instant t. À l'instant t هي شحال restants؟ غتقول لي 2. علاش؟ لان 2 هما les noyaux d'uranium، يعني اللي كانوا premièrement. Donc n de t toujours هنا، n de t égale à 2. Bien sûr, هي حسبنا n uranium. Bien. Donc aussi عندنا n0. هنا غير باش نفسر لك واحد المساله، nombre des noyaux à l'instant t ما غيحسبش ليا nombre des noyaux كاملين، يفسر لك شنو هي la définition الاولى. شنو هي la définition الاولى؟ بغا يقول لك انه n de t précisément désigne le nombre des noyaux restants à l'instant t. Le restant à l'instant t شحال بقى ليا؟ كون كان بعدا l'uranium، نحسب شحال متبقي منه، شحال بقى؟ 2. Donc n de t، يعني في l'instant t, à quoi est égal؟ C'est 2. يعني حسبنا n uranium في l'instant t. N0, c'est le nombre des noyaux initial. شحال كتساوي le nombre des noyaux initial؟ 5. Ou bien c'est le nombre des noyaux total à l'instant t. يعني جيتي t غتحسب لي ال total، مشيتي ل t égale 0 حسب داكشي اللي لقيتي، ما كاينش مشكل، متفقين؟ ولكن في l'instant t, attention، خصك تكالكولي ال total. Bien, donc شحال في ال total؟ شحال؟ 5. حسبتي هنا n 0، يعني l'uranium لقيتي 5، غتجي هنا تحسب ال total غتلقى 5. يعني في les deux cas خدمتي à l'instant t. À l'instant t اش قال لك؟ قال لك total، حسب لي ال total شحال؟ 5. خدمتي à t égale 0، حسب داكشي اللي عندك، ما بريسيزيناش، قال لك عطيني كاع les noyaux initial، متفقين؟ Bien. علاش؟ رد معايا البال هنا، الا قلت لك normalement هنايا، supposons مثلا قلت لك n هنا، حسب لنا دابا à l'instant n 0 à l'instant t، شنو هي total؟ يعني شنو هي؟ هي n u plus n thorium. وهنا في كيديروا التلامذ في quelques exercices، عقل معايا على ان n 0 toujours signifie le nombre des noyaux total في l'instant t. الا بغيت تجبد n 0 من l'instant t كتحسب ال total، بغيت تجبد n 0 من l'état initial راه هي داكشي اللي عندك. Bien, n de t restant, n désintégré, le nombre des noyaux désintégrés, le nombre des noyaux transformés. شحال désintégré هنا؟ 3. جوج من l'origine، شحال ديزانتيغراو؟ 3، تحولوا ل thorium. Donc n désintégré هما 3. 3 شنو هي؟ Bien sûr راه هي 5 moins 2، يعني هي n 0. هاد 5 شنو هي؟ N 0 moins 2 شنو هي؟ 2 n de t moins n de t. Bien. Donc ND, le nombre des noyaux désintégrés, شنو هي؟ N0 moins N de T. شنو هي؟ N de T ها هي كاملة، هذه N de T. نعوضها تمايا، غتولي عندي هي N0 exponentielle moins lambda T. Donc je factorise par N0. Donc la loi devient N0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda T. هذا le nombre des noyaux désintégrés. Donc هاد la loi donne le nombre des noyaux désintégrés. هاد la loi donne le nombre des noyaux restants. C'est bien sûr très très important. Donc maintenant, غادي نشوفوا autre notion très importante في le cours اللي هو le temps de demi-vie. Donc le temps ou parfois نقدروا نسموه la période، اما كنرمز ليه ب t un demi ou bien ب T. Donc c'est la durée au bout. De laquelle moitié des noyaux initial, la moitié des noyaux initial se désintègre. Donc, شنو le temps de demi-vie, ou la période, il y a la durée au bout de laquelle la moitié des noyaux initial. يعني هاد le nombre initial اللي كندوي عليه هنا 1 0, la moitié ديالو se désintègre, يعني se transforme. Bien. يعني اش بيقصد ليا هنا؟ Donc là خدينا n lorsque t égale à t1 demi, ملي كيكون le temps nt كتساوي t1 demi, فين نعوض؟ في la loi اللي فيه n de t. هنا فين كاين le temps. اش قال لي؟ هاد l'expression الاولى نكتبها من définition. شنو هي؟ C'est la durée au bout de laquelle la moitié des noyaux, كاين noyau initial, يعني النص ديال les noyaux initial مالو؟ Se désintègre. رد معايا البال، انا اش عندي هنا؟ شنو n de t؟ قلنا n de t هي ال restant. N de t هي ال restant. الا désintégra ليا النص، الا تحول ليا النص، شحال غادي يبقى؟ لان n de t هي ال restant، الا تحول النص غيبقى ليا النص. اذا automatiquement n de t يعني ال restant، بما انه غي désintégra la moitié, donc il nous reste la moitié. Donc n lorsque, يعني n de t lorsque t égale à t1 demi, شحال كتبقى؟ بقات لي غير la moitié. شحال désintégra؟ La moitié. Donc désintégra la moitié et il nous reste bien sûr la moitié. Donc هاد la partie الاولى جبناها من définition. C'est la durée au bout de laquelle la moitié du noyau initial se désintègre. Donc automatiquement égal, نمشي la loi ونعوض le temps ب t1 demi، لان vraiment t égale t1 demi في هذا ال cas. اذا نمشي la loi égale, la loi n de t, donc égale à 1 0 ياك exponentielle moins lambda. Le temps شنو هو؟ Égal t1 demi. هاد le temps t égale t1 demi. Bien. Donc automatiquement مشى لي 1 0 مع 1 0، بقات لي 1 sur 2 égale exponentielle moins lambda t1 demi. ندخل ln هنا وندخل ln هنا. علاش؟ شنو بغيت؟ بغيت t1 demi. و bien sûr الا بغيت t1 demi بغيت شي حاجه وسط l'exponentielle. بغينا شي حاجه وسط l'exponentielle، كندخلو ال réciproque. كما قلنا قبيله، réciproque هو ln. Donc ln 1 sur 2، في l'autre côté خصني ندخل ln باش تبقى l'égalité صحيحه. Donc ln exponentielle moins lambda t1 demi. Donc automatiquement هنا ln غيطير ليا l'exponentielle، تبقى ليا moins lambda t1 demi، هنا ln de 1 sur 2. Donc عقلت قبيله قلنا ln ديال a sur b راه هي moins ln ديال b sur a. Donc لا درنا l'inverse، يعني شي logique هاد المساله هادي. رد معايا البال، هانت عندي معاك بحال هكا. Donc هي moins ln de b ياك، entre parenthèses. Donc الا قلنا ln de a sur b ياك، voilà, donc غتساوي ليا هي moins ln de b sur a. علاش؟ لان هي moins، نحل parenthèse هنا، شنو ln ديال b على a؟ Ln ديال b moins ln de a. الا دخل هاد moins هنا تولي moins ln de b plus ln de a. ها هي moins ln de b plus ln de a. اذا الا قلبنا داكشي اللي في ln لداخل، اش خصني ندير هنا؟ خصني ندير moins. Donc هاد l'égalité كتبقى صحيحه الا كان عندي هنا l'inverse ديال الشيء اللي داخل. Donc ln ديال a على b هو moins ln ديال b sur a. Donc هادشي اللي غندير هنا، غنقلب داكشي اللي داخل ln، غتولي عندي هي ln de 2 sur 1 هي de 2 moins هنا bien sûr ها هي moins lambda t un demi. ال moins غادي يمشي مع ال moins، وهذا هو l'objectif باش تقلب داكشي في ln. علاش قلبناه؟ باش يمشي لنا هذا ال moins هذا. Donc automatiquement تولي عندي ln de 2 égale lambda t un demi. Donc automatiquement t un demi، مثلا طلب مني مثلا t un demi، اش كتساوي t un demi؟ كتساوي ln de 2 sur lambda. De cette manière, nous avons calculé T1 demi de manière simple. Maintenant غادي نمشيو ل quelques équations اللي كيقدروا نلقاوهم في التمارين. خصنا نديفلوبيو quelques notions mathématiques. قلنا par exemple trouver, voilà, la date nécessaire pour que 35% des noyaux initial se désintègrent. Donc tout simplement on va exploiter la loi de décroissance. Donc عندي la loi هو n de t égale à n0 exponentielle moins lambda t. وغادي نشوفوا comment on peut exploiter les deux lois. غنلقاو نفس ال résultat، سوا خدمنا بهذا سوا خدمنا بهذا، غير خصنا نعرفوا كيفاش نوظفوا chaque loi bien sûr. Donc مشينا ل n de t. n de t شنو هي؟ C'est le nombre des noyaux restants. قلنا ليا 35%. Donc قال لك c'est عطيني la date، يعني خصني ندير datation. بغيت la date، شنو ندير هاد la date ديال la désintégration de 35% des noyaux initial. إذا إلا désintégra 35%, il nous reste qu'à combien? Donc إلا désintégra 35%, il nous reste bien sûr 65%. Donc automatiquement on n de t égale à 65% de N0. لأن N0, qu'est-ce qu'il représente? N0 représente normalement la totalité des noyaux, يعني représente le 100% des noyaux. هذاك الشيء علاش قال لك اعطيني le nombre nécessaire، اعطيني la date nécessaire باش désintégrer 35. هنا n de t كنعوض باللي بقى. Attention، ما كنديرش 35%، هنا كندير ال reste. Donc ال reste من 35%، من 100% bien sûr، هو 65% égal à n0 exponentielle moins lambda t. Donc toujours كنخدمو ب le reste. شحال بقى ليا من 100% الا désintégra 35%؟ Donc تحول ليا، transformat ليا 35%، ياك؟ بقات ليا bien sûr 65%. Donc كنديرو toujours كنعوض هنا n de t le reste، le nombre des noyaux restants. وهنا bien sûr كنفرق بين تلميذ وتلميذ اخر اللي ما فهمش la loi مزيان. Donc هنا مشات ليا n 0 مع n 0، le pourcentage نحولو bien sûr، نقسم على. Donc bien sûr le pourcentage غادي نحيدو من هنايا. Donc كتولي عندي 65 sur 100, voilà, égale à exponentielle moins lambda de t. Donc automatiquement nous avons divisé sur 100 باش نحيدو le pourcentage. Donc 0,65 égale à exponentielle moins lambda t. حنا بغينا la date. Donc la date فين كاينه؟ وسط l'exponentielle. خصني نحيد l'exponentielle، ندخل عليه ln. Bien sûr ln غندخلو على les deux parties، تولي عندي ln 0 65 égale à ln exponentielle moins lambda t. مشات ليا هذه، بقات ليا moins lambda t. هنا عندي ln de 0,65. Donc باش نحيد ال moins كنقلب هادشي اللي لداخل، ها هي غتولي عندي moins 1 sur 0,65 moins lambda de t. Donc قلبنا هادشي هذا هنا اللي وسط ln باش تولي هنا moins. Automatiquement هادشي اللي moins مع هاد ال moins, automatiquement qu'est-ce qu'on trouve? On trouve que automatiquement égal à lambda fois t. Donc هو est égal à t، هادشي نجيبو هنا. Donc t égale à 1 sur lambda fois ln de 1 0 65. Donc لقينا هاد la loi هذا، بامكاننا bien sûr نبقاو نلعبوا شويه بهذا الشيء هذا، surtout في les expressions. مثلا جينا هنا قلت لك اعطيني lambda, à quoi est égal lambda? Donc automatiquement تقول لي lambda égale, voilà, le ln de 2 sur t1 demi. Donc الا كانت لامدا هي ln de 2 sur t1 demi، اش غتكون 1 sur lambda؟ غتكون l'inverse ديال لامدا هي t1 demi sur ln de 2. Donc غادي نجي هنا نعوض هاد 1 sur lambda باش ب t1 demi sur ln de 2 fois ln de 1 0 bien sûr 65. هذه هي t. Donc nous avons trouvé. La date demandée. Donc soit نخدم بلامدا اللي كانت عندي lambda bien sûr، ولا نخدم ب t un demi اللي كان عندي t un demi normalement. Donc هنا عندي ال ln، هادشي اللي وسط ال ln كان هذا pourcentage، donc هادشي اللي وسط ال ln خص يكون تا هو sans unité، لان ln c'est une fonction. Donc رد معايا البال، هنا هادشي كامل sans unité. قلنا قبيله ان lambda بال seconde moins 1، يعني seconde moins 1 يطلع الفوق يولي seconde، bien sûr هو l'unité ديال le temps. T un demi c'est une durée، donc automatiquement غتكون l'unité ديال t هي l'unité ديال t un demi. بغاها بال en، غتشوفوه bien sûr في هاد le cours، parfois كي demander لك la durée soit بال seconde، soit بال minute، soit ب l'an، soit بال jour، soit ب les semaines. غنبقى نشوفوا différents cas. المهم هو انه l'unité ديال t un demi هي نفسها l'unité de t. Donc parfois كنكونوا في des situations اللي خصنا bien sûr نحولوا فيها les unités bien sûr. Donc par exemple عطاني مثلا هاد t un demi، غنشوفوا des dates اللي هما كبار شويه. T un demi مثلا t un demi عطا ليا 5680 ans. غنشوفوا بحال هاد les dates في les exercices. Donc كيفاش نحولها لل seconde؟ Par exemple غتولي عندي t un demi égale à 5680 fois 356,25 fois normalement 24 fois 60 fois 60. Donc رد معايا البال، parfois كاين certains profs ما كيبقاش يحكروا على quelque chose، وغادي نشرح لك هنا اش يقصد بالهضره هذه. رد معايا البال، donc pendant 4 ans toujours كتكون année فيها 366، يعني عندي هنا 366، 365، 365، voilà 365. Très bien. Donc اللي كتسموها normalement نتوما بالسنة الكبيسة ها هي. Donc على حساب فيفريي شحال فيه من jour. Donc رد معايا البال، هنا عندي الا بغيت انا نحول من l'an ل jour، جيت مثلا قلت لك غنضرب 6600، 5680 في 356، 50، 365، اش غتقول لي؟ غتقول لي يا استاذ ما عرفناش l'année اللي كدوي عليها انت، واش 3 فيها 365 ولا 366؟ Donc شنو درنا هنا؟ خدينا la moyenne ديال ال jour. Donc شدينا هاد les années كاملين، هاد les jours كاملين اللي في هاد les années اللي هما les 4 années، شديناهم خدينا la moyenne. La moyenne هو زيدني واحد le jour هنا في هاد l'année plus un jour. اش كنديرو هنا؟ كنقسمو هاد ال jour عليهم بربعه. اش تولي la moyenne؟ Toujours لا بغيت transformer من l'an ل jour، اش كدير؟ من l'an، من السنه اليوم، اش كدير؟ كضرب في 365,25. Donc هنا من جاتني هاد 25؟ اذا الا بغينا نحولو من l'an ل jour كنضربو هنا هادشي précisément. كاين les profs ما كيحكروش على هادشي هذا، غتضرب في 365، ولكن la réalité خصك تضرب في هاد le nombre هذا باش تحول من l'an ل jour. Bien sûr chaque jour شنو فيه؟ فيه 24 heures، وكل heure فيها 60 minutes، وكل minute bien sûr فيها 60 secondes. اذا مثلا الا بغا هو هاد le temps هذا بغا ب l'an، ما تحولش، غتخلي t un demi ب l'an. الا بغاها مثلا بال jour، غتضرب هاد la valeur هادي في هاد le chiffre. Par exemple بغاها مثلا ب l'heure، بغا t ب l'heure، غتحول t un demi l'heure، غتحبس هنا. بغاها بال minute، تحبس هنا. بغاها بال seconde، غتضرب في هادشي كامل حتى الاخر، حتى ال seconde. عارفين bien؟ Problème اش غادي يجي يدير؟ Nd، le nombre des noyaux désintégrés. شحال désintégrés هنا؟ 35%، 35%، ياك؟ غيخليه هذا. علاش؟ لانه قال لي اعطيني la date nécessaire pour que 35% des noyaux initiaux se désintègrent. يعني شحال تحول لي هنا؟ شحال désintégra؟ 35%. وحنا دابا خدامين باش بال nombre des noyaux désintégrés، يعني ما غنديش بحال قبيله. قبيله شنو درنا؟ تحولات 35%، شحال بقات؟ من 100%، اللي بقى من 100% هي 65%. Donc automatiquement هنا هادشي صحيح هنا، mais في ال désintégré هذاك الشيء اللي كيعطيك ال désintégré هو اللي كتحطو. شحال désintégré؟ 35% des noyaux initial، يعني désintégra 35% من 100%. N 0 هي 100%، هذاك الشيء كنديرو N 0 هنا. Bien, égal ندير la loi ديالي N 0 facteur de 1, voilà, moins exponentielle moins lambda de t. مشات لي N 0 مع N 0، بقات لي 0,35. حولنا bien sûr ال pourcentage, égal 1 moins exponentielle moins lambda t. جيب هاد ال valeur هنا يولي positif، ديال هنا يولي négatif، غتولي عندي exponentielle moins lambda t égal 1 moins 0,35. شحال ولات عندي هنا؟ 0,65. هنا exponentielle moins lambda t. Donc في الاخر فين رجعنا؟ رجعنا لهادي، ها هي. يعني soit خدمتي بهاد la loi ديال N d ولا ب N t، في الاخر غتلقى نفس la réponse. غتما ك développer بهاد la méthode اللي درنا حنا هنايا حتى توصل le temps normalement. Donc هادشي bien sûr كيبان لك راه clair، ما كاينش شي problème. نقدروا نلقاو des questions بحال هكا ديال quelques développements mathématiques. Donc في quelques exercices كيعطيك واحد situation بحال هكا، مثلا عندك ال cas اللي قلنا قبيله، مثلا عندك uranium, voilà, échantillon d'uranium، واحد le nombre من هاد les noyaux تحول، par exemple تحول thorium, voilà، وبقى ليا le reste. المهم الى اخره. المهم عندي l'uranium se transforme en thorium، ياك؟ اشنو قلنا قبيله؟ قلنا N u ولا N de t هي ال restant، عطيناها N u، و N zéro شنو عطيناها؟ عطيناها ال N u plus N thorium. Clair، ياك؟ Donc هنا عندي bien sûr 2، هنا 6، هنا 2، 8، هنا voilà 6. Donc هنا voilà. Donc ال total شحال هنا؟ غتقول لي N 0 égale 8. شنو درنا؟ Bien sûr حسبتي la somme. Donc la somme ديالهم هنا كامل هي 8، N de t هي 4. شنو درنا؟ Bien sûr ال restant. Donc شحال ال restant هنا؟ 4. Donc هادشي درنا قبيله بحال هكا، نفس situation. قلنا ال N de t هي ال restant، وال restant كتكون من l'origine. شكون l'original؟ Noyau original هي اليورانيوم. اما ال N 0 هي bien sûr ال total. جينا la loi ديالنا principale هو هذا. اش غنعوض؟ غنعوض N de t ب N u، غتولي عندي N u égale N 0 شنو هي؟ هي N u plus N thorium. ديما عقل عليها، ديما N 0 عوضها بال total، يعني بال noyau fils et noyau père, les deux. Donc fois N 0 فاش مضروبه في exponentielle، ها هي exponentielle moins lambda t. جيب هاد ال grandeur هنا، غتولي عندك quotient N u sur N u plus N thorium égale exponentielle moins lambda t, tout simplement. Donc ندخل ln هنا باش نحيد، انا بغيت le temps, toujours datation. Donc ln de N u، وهنا ندخل ln ونقلب direct باش نحيد هاد ال moins. Donc تاع انتم عرفتوا ال méthode اللي كندير. Donc باش ما نبقاش نطولوا، donc N u plus N thorium على N u. Donc automatiquement ملي غندخل ln هنا راه غنحيد l'exponentielle وغتبقى عندي moins، وانا قلبت هنا، اش يبقى عندي هنا directement دابا؟ Lambda t. Donc دابا راه ال méthode راه واضحه. Bien, donc انا بغيت t. Donc t à quoi est égal? T هي هاد لامدا نجيبها هنا. Donc c'est 1 sur lambda fois ln، ولا نقول هادشي كامل على لامدا، بحال بحال. Donc ln de N u على N u، نقسم هاد ال quotient هذا، تولي عندي N u على N u plus N thorium على N u، اللي هي شنو هي؟ اللي هي 1 plus N thorium sur N u. Bien sûr, 1 sur lambda شنو قبيلاش كتساوي؟ نقدر نعوضها ب t un demi sur ln de 2 fois ln de 1 plus N thorium sur N uranium. Bien, je peux encore développer l'écriture هذه. عندي la quantité matière. égale n sur Na égale la masse sur la masse molaire. Bien sûr, Na est une constante, ou le nombre d'Avogadro, bien sûr, هادشي كتعرفوه نتوما. Donc N à quoi est égal? Grand N égale à petit m fois Na sur la masse molaire. Donc, إلا قلنا هنا N thorium, غتكون la masse de thorium fois Na, la masse molaire de thorium. إلا قلنا bien sûr N uranium, غتكون la masse d'uranium fois Na, la masse molaire d'uranium. نعوضها هنا. Donc نرجعوا هنا l'expression de T ونعوض bien sûr هنا N thorium ونعوض N uranium. Donc le temps هنا devient égal. Donc le temps égal à T1 demi, voilà, sur ln de 2 fois le ln de 1 plus N thorium شنو هي؟ Bien sûr, c'est la masse de thorium fois Na sur la masse molaire de thorium sur, donc عوضنا N thorium sur la masse, bien sûr, d'uranium fois Na sur la masse molaire d'uranium. Donc automatiquement هو هادشي اللي عندك هنا في المقلوب ديال هذا. Donc automatiquement تولي عندي T égale à T1 demi sur ln de 2 fois ln de 1 plus غتمشي ليا bien sûr Na مع Na, غتولي la masse thorium fois la masse molaire d'uranium, غيولي l'inverse, bien sûr, la masse de thorium fois la masse molaire d'uranium sur la masse d'uranium fois la masse molaire de thorium. Donc, et nous avons trouvé l'expression suivante. Donc, هادو quelques notions خص l'étudiant يكون عارفهم كيفاش développer mathématiquement, كيفاش غي développer bien sûr l'écriture ديالو. Donc غير واحد المساله هنا, parfois كتلقى des noyaux عندهم même masse molaire, donc نقدر ن simplifier هذا بهذا. Parfois نقدر نجي نعوض هنا n, مثلا نجي نقول بحال هكا, par exemple, donc n égale, bien sûr, هادشي في ال cas الا كان عندي واحد الغاز مثلا, donc n égale n sur Na, voilà. ديما خصك تخدم بهذا الشق هذا اللي هنا, ديما خصو يكون عندك مثلا égale la quantité matière égale V sur Vm, par exemple. Donc مثلا انا غادي نفترض مثلا الثوريوم راه est un gaz, donc شنو نقول؟ N اش غتساوي ليا؟ هي V fois Na sur le volume molaire. Donc الا قلنا هنا n thorium, غنقول ال volume ديال الثوريوم, لان les gaz كيتميزوا بال volume كيما شفنا bien sûr في ال suivi. Donc بالنسبه ل n thorium نعوضها بهاد l'écriture, وبالنسبه ل n uranium نعوضها ب l'écriture اللي فيها la masse في Na على la masse molaire, ونلقاو واحد ال forme اخرى. Donc هنا اللي هو essentiel هو انك ملي توصل لهاد l'écriture هادي حنا هاد ستاد هذا, ملي توصل ليه تقدر développer plusieurs écritures. انا خدمت الفوق والتحت ب la masse molaire و le nombre d'Avogadro. يقدر مثلا تخدم بال volume على ال volume molaire. المهم اللي كيهم هو انك خصك تكون عارف هادشي كامل. N aussi la masse على la masse molaire, n aussi égale C fois V, n aussi égale PV sur RT. Donc هادو كاملين des équations ديال la quantité de matière, وغادي نعاودو نرجعوا ليهم كنحتاجوهم في التمارين. Donc هادو كاملين, attention, نبقى عاقل عليهم هادو, لانه من تما كنبقى ن développer plusieurs écritures, plusieurs formes des équations possibles. Donc هنا هذا هو اللي essentiel هنايا, توصل بعدا هاد la forme هادي وكتبقى développer l'écriture على حساب ال besoin ديال l'exercice اللي قدام. Donc finalement هنا وصلنا la fin ديال هاد la séance. في ال prochaine séance غتكون حتى هي séance très très importante, غنشوفوا فيها la représentation graphique de toutes ces lois, وغنشوفوا autres lois, كيفاش نتعاملوا مع هاد les graphes وكيفاش bien sûr exploiter les graphes باش نجبدوا plusieurs informations nécessaires concernant les exercices. Donc ما تنساوش بارطاجيو les vidéos مع les amis ديالكم و bien sûr دعموا le compte Instagram. Donc حتى la séance prochaine, نخلي لكم الراحه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.